Nyob zoo tag nrho peb tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab uas koj tseem tab tom tig lub caij lub nyoog los mloog kuv tham nyob rau lub sij hawm tam sim no. Peb Hmoob tshwm sim los nyob rau lub qab ntuj khwb no muaj ntau xeem, tiam sis ib lub xeem ntawd nws kuj muaj ob peb yam, xws li koj yog cuaj txig, kuv yog xya txig, koj yog tsib txig, kuv ho yog 13 txig, mas nws muaj ob peb yam li no nyob rau hauv thiab. Nyob rau hauv lawv xeem Hmoob Lauj kuj muaj Hmoob Lauj Pos, Hmoob Lauj Tswm Tshav, Hmoob Lauj Tsiab Nqaij, thiab Hmoob Lauj Tsov. Hmoob Lauj Tsov no yog ib tsev neeg hauv tsev neeg Hmoob Lauj thiab, tiam sis tos nws muaj lub npe ntawd los vim thaum ub nws kuj muaj ib zaj dab neeg tham, mas qhov no kuv paub tsis khav ces kuv tsis muab tham rau peb mloog thiab. Tiam sis lawv tsev neeg Hmoob Lauj Tsov no, lawv txwv tuag nthi hais txog lo lus tsov tom, tsov ntsiab thiab tsov laig. Mas nyob rau lub sij hawm niaj hnub tam sim no los yeej tseem muaj cov Hmoob Lauj Tsov no thiab nyob puv nkaus peb lub qab ntuj no. Tiam sis thaum ub mas txoj kev cai no nws nruj heev, muaj tej thaum tej tug neeg nws cia li raug tsov tom, cia li raug tsov coj mus noj ua dog ua dig tag. Mas nyob rau thaum ub peb Hmoob nyob rau tej lub zos twj cuab, tej lub zos me me, nyob xyaw hav zoov loj loj, thiab nyob puag saum tej nta roob, tej lub zos sib kem deb deb mus lawm tsheej tav su kev, mas peb thiaj muaj txoj kev cai los ntawm tsev neeg Hmoob Lauj Tsov no mas cai nruj heev. Muaj tsheej tag hmo es tsov los tom nyuj hauv zos los twb tsis kam muaj leej twg tawm mus saib mus xyuas thiab. Mas zaj no kuv yuav piav txog tus txiv ntxawm Nyiaj Lauj nyob rau sab Nyab Laj qaum teb puas mus rau sab Luam Phaj Npas Nplog teb ntawd. Tus txiv ntxawm Nyiaj Lauj no yog ib tug txiv neej yawg muaj 40 tawm xyoo, tab tom nto nto txiv neej yawg los yog tab tom txawj txawj coj kev khwv coj noj coj ua. Lawv kuj yog ib tsev neeg Hmoob Lauj Tsov thiab. Ces thaum tus txiv ntxawm no nws mob, nws tau ib tug kab mob tiam sis lawv pais kuaj kuj tsis pom tus kab mob no tawm qhov twg los thiab. Peb coj los ua kev cai Hmoob los kuj tsis tawm qhov twg los thiab, kuj tsis kheev tsis ntxiv qhov twg. Mas nws muaj ib qho txawv tshaj plaws uas tus txiv ntxawm no ob peb hnub thaum nws yuav xiam ntawd mas nws ua tau tej tug yam ntxwv txawv kawg kiag. Yog nws nyob nws ib leeg xwb kuj tsis ua cas thiab, tiam sis yog sawv daws tuaj zov coob coob, thaum ntawd mas nws nyooj laws, nws ntsaj tsis thooj li lub suab ntsaj lawm thiab. Nws kuj tsis yog ntsaj zoo nkaus li peb cov neeg mob hnyav hnyav peb yuav tuag los yog yuav xiam mus nws ntsaj hawv huam zoo nkaus li yuav tuag ntawd thiab. Thaum nws ntsaj ntawd mas nws ntsaj zoo nkaus li tus tsov nyooj los yog nws ntsaj nws ntsaj tau tej lub suab txaus txaus ntshai, thiab thaum ntawd mas nws cov rau tes rau taw ntev ceev heev li. Muab txiav tag ob peb xuab moos tom ntej, twb tsis nco qab nws cov rau tes rau taw twb rov qab ntev tuaj lawm thiab. Ces nyob hmo ntawd nws tau huam muaj ceem heev, mas nws dhia nws plhaw tej niag plhaw tej niag plhaw txij nkaus qab nthab, thiab nws ua tau tej qho txaus txaus ntshai rau kwv tij zej zog thiab. Ces tag kis nws rov qab xeev los, nws thiaj hais rau lawv vaj tse tias, Ub, nag hmo cov kwv tij coj kuv pais tom nyuj pem tshav, mas cov kwv tij ntawd ib leeg tom laj ib tug nyias kwv nyias tus pais lawm. Es kuv pais txog ces kuv txawm tsom kiag rau tus txiv heev nyuj. Ces tus txiv heev nyuj ntawd muab kuv tuam ib teg rau kuv sab plab mas mob kawg kiag nkaus. Ces cov kwv tij txawm hais rau kuv tias, Koj tsis tau pais taus ces xa koj rov qab mus tsev ib ob hnub tso peb mam los tos koj. Ces thaum ntawd lawv mloog tag li ntawd ces cov kwv tij nyob ib cheeb tsam ze ntawd thiaj li tuaj txog thiaj rov qab tuaj muab nws yaws saib ces ua cas nws sab tav kem ib kab doog xiav lus. Ces thaum zoo li no, lawv sawv daws los kuj xoom xaim thiab. Ces lawv zov zov tau ob peb hnub ntawd tus txiv ntxawm no kuj tau cia li xiam lawm. Ces thaum tus txiv ntxawm no xiam tag, peb tag kis lawv pais txhim ntxa, ua cas lawv mus txog tom ntxa lub qhov ntxa khoob lug, zoo nkaus li thaum Nuj Nplhaib pais txog tim ntxawm es tsov los coj ntxawm hauv qhov ntxa. Ces lub ntxa ntawd yog ib lub khoob lug ho hneev tsov loj laig. Ces lawv thiaj paub hais tias tsev neeg Hmoob Lauj Tsov no yeej tseem muaj xyw thiab, tiam sis nws kuj tsis yog hais tias hnyav hnyav thiab cav nruj nruj lawm, tiam sis nws yeej tseem muaj xyw los txog niaj hnub no. Ces lawv kuj cia li muab lub ntxa ntawd faus rov qab zoo zoo, lawv kuj tsis ua dab ua qhua, lawv kuj tsis tso plig, rau qhov tus neeg no nws cia li pas nyoos li ntawd lawm xwb. Nws kuj cia li zais siav mus li ntawd ces lawv kuj tsis ua dab ua qhua ntxiv tom qab no lawm. Ces nyob twb tau muaj plaub tsib xyoos tom qab no lawm thiab. Ces lawv lub zos ntawd los kuj muaj tej nyuag teb dib teb taub teb qos nyob ib cheeb tsam ntawd. Ces txawm muaj ib tug pog laus laus, nws pais khawb qos. Ces thaum nws pais txog tim roob no ua cas nws ntsia rau tim nws thaj qos muaj plaub tug tsov. Plaub tug tsov ntawd mas loj kawg kiag nkaus, tus pog ntawd tham hais tias luaj nkaus li cov thav nyuj, ncig zoj tod ncig zoj pem mas nyooj laws xwb ntag. Ces thaum tus pog no coj los piav qhia rau cov zej zog hauv, ces ib co laus neeg hauv lawv tseem ntaus siab yau thiab lawv tseem hais tias, Ub, yog tias nej pom li no lawm mas ib txwm peb laus neej los txog hnub no peb yeej tsis tau pom muaj tej yam tshwm sim los txawv txawv li no kiag. Ces yog peb pom li no lawm tej zaum ntshe lawv tsev neeg Hmoob Lauj Tsov ntawd yuav muaj ib tug laus xiam na, es sawv daws ceev faj, tsam ib pliag ho yog muaj tiag li ntawd thiab. Ces nyob tau ib ob lub nyuag hli tom qab xwb, lawv tsev neeg Hmoob Lauj Tsov no kuj tau xiam ib tug laus neeg uas yog ib tug neeg coj noj coj ua, noj tau hais tau hauv lawv tsev neeg ntawd thiab. Mas muab tham qhia rau peb hais tias tsev neeg Hmoob Lauj Tsov los yog peb Hmoob Lauj es tus cag Hmoob Lauj Tsov no yog ib qho caiv nruj thiab caiv txwv tuag nthi, yuav tsis pub tham txog tsov tom tsov ntsiab tsov laig. Tiam sis txheej niam no nws kuj tsis nruj npaum li cas lawm thiab, rau qhov peb los nyob muaj zej muaj zos thiab peb Hmoob nyob vam huam peb nyob coob tuaj lawm, hav zoov los tsawg zuj zus, thiab tsis tas li ntawd peb riam phom zoo lawm ces nws kuj yog ib qho rau peb nco peb cim tseg tias peb tus caj ces kuj yog li ntawd los mus xwb. Es tej yam no kuv ho muab tham tau li no, es tsev neeg ntawd los yog peb Hmoob, cov Hmoob Lauj Tsov los ntawm cag Hmoob Lauj ho mloog tau, es qhov twg tsis yog thiab qhov twg yog los nej yuav pab txhim kho thiab. Es peb tham tag mloog tag, qhov twg tsis yog los thov sawv daws zam txim pub es ua tsaug ntau.